Tērā tētahi pā nō Tūāuki, i reira pakangahia ai tētahi o ngā riri nui i ngā pakanga whenua i Taranaki ki te tonga, kua whakahokia ki a Ngāti Manuhiakai e te Kaunihera ā-Rohe o Taranaki ki te Tonga. 16 heketea te nui o te pito whenua nei e hono ana ki te whenua tāpui o Te Ngutu o te Manu, he pito whenua e whā heketea te nui e tū tata ana ki Kapuni. Otirā, i whakahokia ki a Ngāruahine whai muri i tā rātou whakataunga Tiriti o Waitangi i te tau 2014. Kei a Regan Paranihi te whānuitanga atu. I te pūaotanga o te rā, pāoro ana te reo o te ira wāhine. He tohu kua hoki atu te whenua ki a Ngāti Manuhiakai. Kua roa te wā rātou e tatari ana ki te kite i te waka tika o ngā mahi hē o te kāwanatanga. I raupatu te whenua o Te Ngutu o te Manu i te tau 1868. Mai taua wā tae noa ki ēnei tau, koina te rō o te whawhaitanga. Nā te aho poka o te pōti o te Kaunihera ā-Rohe o Taranaki ki te Tonga, i hokona atu te whenua ki te iwi mō te kotahi tāra. Nā te waitohu o te pen i tango te whenua kei raro i te kaupapa te muru me te raupatu, nāianei mā te waitohu o te pene ka hoki mai anō. I ngā tau tata nei muia te pā nei ki ngā kainoho hōpuni, heoi ināianei he whakatō i te kākano mō te āpōpō. Ki a Ngāruhine ai anō tō tātou nei whenua, ā, ki a Ngāti Manuhiakai anō te kaupapa i runga, i runga tēnei reserve Pākehā. He wāhi kia whakaora anō hoki te iwi. Kia haramai te katoa ki te kimi rongoa, me kī, kimi rongoa mō ngā mahi, ā, mō ngā mahi o ngā tau kua pahure, ā, he wāhi ki te karakia, he wāhi ki te whakaaro nui, ā, mō te āpōpō. Ko te aronga o Ngāti Manu Hiakai ināianei, kia whakawhanake i te whenua hei painga mā ō rātou uri. Regan Paranihi, Te Karere.